Ahee, Vatsonga ka hina Manyangaza the Commissar so loko u nga se subscribe ni kombela u subscribe i xikhale ni nga vonaki, khale ni nga vonaki. Ni kombela mi ni khomela, ni kombela ku mi se subscribe ku ni kombela mi subscribe. So last week ni lombe tihuku mhani ni ri ka nghohe hi mhaka xinepe xo karhi nghoho manenge a xi yisa xin'wana va nge i xipoko, ivi vanhu vo fanisa na mina. Ni nge luwa wa xiyisa lexiya xa Brian Mr Post ku nge xipoko. So swi khe swi endla swilo worse loko ni fika ni yingisela na analyzer risimu leriya ra Mr Post ra ri nga huma just 15 seconds, and I was quick ku catch ku risimu ri vulavula yini. It's simple, Nomundo Roger is playing. Usually loko Mr Post a yimbelela na Nomundo Roger va endla ti-conversation, loko yingisela vusiwana bya vatswari, a lot of songs vo matlokonya yini yini, ku va ku ri convo between the two of them. Leswi a swi ta endliwa ngopfu hi Khombo na Joe. So loko ni vona na munhu Roger ku mi nga holovi vana va mina marimba mikuluza rixaka, so the obvious response ya Mr Post will be ku rhuketela ku hayi ku kurisiwa rixaka ntsena lawa va beefiwa vanhu vona. So that's how I managed to khoma ku risimu leriya Mr Post a nga ri humesa ra clip, it's a beef song. So I might be wrong, but however my analysis yi ni byela sweswo. Then the second thing, Mr Post released the cover picture. To be honest, that cover picture is too, a ni swi tivi ku ni to va ni ri haxa ri too, yi too, if it's the official cover art, yi too amateur for an artist like him. Yi too amateur because it seems like the album is focused on certain individuals not making music, because the cover is written Limpopo #Nolozola. For sure vulavula ngopfu, yi vulavula ngopfu hi Limpopo Poison in that picture, ku yi la ku nozoliwa ku vekeliwa i ximoko, leswi ri talaka ku swi yimbela, so ximoko ni nga xi khoma xi vava ngopfu yini. So if that's the art that is gonna be the cover of this project, and then it's below average. It's below average. Mr. Post is a big artist. He shouldn't rotate his music around certain individuals. Now he has fans who love him for who he is, who love his music for who he is, who love his voice, who love his style. Va nga ha ri ku lava va kusukela emasungulweni ku maybe a va rhandza yeta ku va rhandza Post ku wala but there are people who love him genuinely because of his good music. So if he's gonna centralize his album around Limpopo Poison, then hey, a ni swi tivi, but I believe it's not the official cover. Then another thing xana ku vulavula hi xona i date ya ti-2 ya Mr Post. I think date ya ti-2 a yi bohi ngopfu because one thing about Joe Shirimani, Joe Shirimani xo dodela throughout all these years. Joe Shirimani munhu dodela. Last year xita album a xi humisa xi ku December Is for Boys, i album ya home. The other time ku sukusela hi 2016 album ta Joe Shirimani ti humi ku sukusela hi ti-15 ku ya henhla. So Mr Post, by releasing an album hi ti-2, is giving Joe Shirimani and his team, nga va Benny na vo Prince na vo Hlawu, a chance to sit down and make a comeback over whatsoever would have said, because one thing about Mr Post, we know ku ta hi rhuketela Joe, we don't know ku yini, mara one thing about Joe, he likes playing humble. Swi nga endla swi nga ri miehleketweni ya yona ku lava ku rhuketela, but there's a high possibility ya ku loko Mr Post humesa hi ti-2 yi vavisa, yi twa ku vava, yi nghena studio so kha yi twa ku vava, there's a high possibility ya ku yi ta ya bela ku dlayela ku sukusela hi vo ti-16. So Mr Post must assess his date ya ti-2, and it's not even commercial. A yi ta ku maybe he wants to be streamed, u lava ku xavisa ti-2 it's not commercial because music wa December wu yingiseliwa ngopfu kusukela kwala vo ti-10 wona. The last year a va humese nkarhi wa kahle, ma swi twisisa? So we don't know, but that was a no hleketa, I'm just thinking out loud. Then another project which is coming out ya Melo Kid, which yi nga ta huma hi ti-25 ta November, I believe. I'm gonna give you more details about it in the next video. N'we mi se subscribe and subscribe ani n'we mi lava promotion, mi kuma eka 064 968 9940 ora no bula hola swilo yeve.